Chu. This is the situation right now here in Alo cha. Marai lo mui si shi kwa cha. Na tui na nam tissue tu matan ne ka tu ka. Tung re rom la ka. Nam tissue re rom.